gonna do when they come for you? Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? When you were 8 and you had bad traits, you go to school and learn the golden rule. So why are you acting like a bloody fool? If you get hot, then you must get cool. Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? You chuck it on that one, you chuck it on this one, you chuck it on your mother and you chuck it on your father, you chuck it on your brother and you chuck it on your sister, you chuck it on that one and you chuck it on me. Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, what you gonna do? A 600V, dzieciaku i ty dziewczynko, zmieńmy w czyn to. Tak, jedziemy z tym bouncem, tak? Sztyknij się. Nie lub mnie jeszcze bardziej. I zrób to tak. Raz, dwa, WWA, ludzie są tu. Z całej Polski ludzie są tu. Polska cała, hałas, 600V. Jedzie z WWA, ludzie są tu. Z całej Polski ludzie są tu. Polska cała, hałas, 600V. S600, hałas, morda, jointy. Co ty kurwa wiesz o jointach? Wielki Yo Bass Entertainment, Mercedes S600 baby. Ej, rusz ten crossfader, DJ rusz na parkiecie, wszystkie cizie. Chcę to widzieć. Jest imprezka, tak to idzie. Jest imprezka. Jest imprezka. Jest imprezka. Do 6 rano nie możemy Hehe, Malwina je sałaty, haha, hech. Hahaha, hehehe, błahaha, hehe, śmieszne, nie mogę, haha. Here's my key, philosophy. A freak like me just needs infinity. Relax, take your time. And take your time to trust in me, and you will